Na ho hi na ji teng u le na. Ji le cha na nei u hi na pun u chu na, ti jong na pun vang. Na pun thei u chu na. Mi khat in cha nei le, mihem tia hi mi khat khat mi ni ni bou hi a. Ji le tia chu mi sang a va ji. Hilai a um a, mi thum hi, nupi nu le kon. Nupa teni a nu, numei nu, anao nu le chinu hi. A u nu lung kala ji ve te. Khat nu. Ipi jeh a hiche hi kahin vetsah ham tia ahile. Hiche lai video a hi ipi sei ham tia ahile. Thilha ho hin naocha le nao apeng uvin. Amaho mihem te chun cha le nao khat le ni anei hin. Thilha ho vang chun 5000 lang anei ji uve, ti ho akija in na. Hiche hi mi tamtah in ajui dom dom a atahsan khat chu ahi in. Hijeh a chu thilha ho ati teng le thilha kiti hi tulai hon thilha iti u hi Bible a chu vantil gilou ho, Satan le anungjui ho, Satan toh hung kinolha ho chu vantil gilou ho chu thilha kiti hi. Mi athi nunga thilha kiti Bible a asei mong mong pon hiche hi, tahsan dihlou kiti le, Satan lheplhahna hi mihem hi athi teng le alha um pon, alha leng le pon ahi. Hiche thilha ho hi kicheng ji uvam. Mihem le thilha ho kicheng thei am ti ho jong um in na. In sei ho hi ipi jeh a kasei, isei u ham, one of the reason is, ajeh khat chu ipi ham tile. GMFD a thuphong khu, hiche khu Pathen a kon ahipoi. Pathen a kon ahilouna, akiphotchetna hi. Achom lama sei dinga chu, mi tam, chulai a, video imu banga chu, hung kiphong ho, GMFD a lhagao hung kiphong ho khun. Thilha ho chun, 5000 lang khatvei nei a cha nei ji hatile mi tamtah chun, anung, angai ho chun, a-ao jing uvin, atahsan uvin, na. A-ao jing uvin, o, ti uvin. Hoitah in ngai uvin sopite ho. Thilha kiti hi vantil gilou ho chu ahi. Vantil gilou ho hi kichenga nao neiya um ahipouve. Bible chun kicheh tah a asei chu ipi ham tile, vantil ho hi they neither marry, na. Anjo Bible chang chu avel in nen vetsah kit uvinge. Hoitah in hiche hi melchih un lang. Satan pa in nalhem lhem jing uva Bible a namu thei lou hi. Keiman jong kaphun uvin. In resurrection, mihem ho, chulai a Pakai Jesu Christan seina mihem ho hi, thokitna jou tengle vantil toh ibah diu status hi intelligence. Na, henlang status of vantil toh ikibah ding ahi. Ati chu. Vantil chu itobang ham, they neither marry nor given in marriage. Vantil te hi kicheng jong kicheng lou, kichenna chungchang hita chu they are not given. Anjo evangelist pun asei tan. Hita hi nop thangdol a um a umdan chu eiho mihem lunggel a chu na. Cha nei thei dan a igel u ahi. Chulai a thilha hung kiphong nu, nungah chapang nu chunga hung kiphong nu chun, 5000 lang chan khatvei nei in kanei ati le vo, natahsan jing u chu ingaito ahile, it's very dangerous. Satan pan athang adol a nakichep nau ahitai ti hi kaseipeh nom uve. Tijat umtah khat chu ahin. Aban tengle khat kaseibe nom chu, vantil gilou thilha ho toh hin mihem kicheng thei ham? Ahithei poi. Pathen in jong aphal lou ding, van dan in jong aphal lou ahi. Ahile lhagao ti, lhagao ti uvin. Mihem hi alhagao chom beh khat ama tobang, ji nei thei, cha nei thei, kho he thei in ingaito jing kei uvin. Avel a kasei kit ding ahi. Bible in hitobang chun ahil poi, mithi chu lhankhuh a kichol, lhankhuh a lum. Na, kho helou, memory umlou, a inko jong geldoh talou, thilha sanga jong hetalou ahi. Athi chu athi hin lhankhuh a kichol ahive. Ti chu avel in kasei nom in. Anjo a session masa chun kasei tauvin. Kei Chongloi ho kahin. Sopi hon. Chongloi ten kin nei le, go ju tete e, na ni nu na hung vil e ti ho asei jiuvin. Hiche ho jong hi Pathen tahsan kahi tah jeh a hi kapom lou, katahsan lou ahitai. Ajeh chu Satan thuhil jong hi na tahsan chan a akilona ding, na tahsan theina dinga thil tamtah ahin bol ding ahi. Hichun hoitah in ngai kit uvin lang kahin sei kit ding ahi. Satan pan mi alhep tenga na tahsan chan a hi akilom lom ding, na tahsan theina dinga, na mit na na mu, na jah ho, confirm, ama in jong lhep lha anum thei dinga hi miracles, jat chom chom abol ding ahi. Abol cheh cheh ding, na tahsan thu cheh cheh na dinga, aman jong bolmo kidang dang jat jat abol cheh cheh ding, nangman na tahsan chan a chu na thu cheh cheh ding, na manthah ding, ajona na thina, na lhut ding ahi. Hichu chu hi Satan natoh lhepna kiti chu, akiom khat hung ma ahilou le, ajou hung sei ding ahipoi. Athudih, akilom ho ahung sei ding. Hichu ho chu i tahsan thei, na tahsan theina dinga chu miracles tamtah akilom lom ahin bol ding ahi. Hichu ho chu hi lhep lhahna kiti chu. Hijeh a chu, Bible jong, Satan danger na pen chu, when he use Bible hin lai chu na. Adih dih a, Bible ahin manchah a, thu ahin sei a, na ahin toh teng le. Na, hichu hung danger nasa cheh nalai ding ahi. Hichu hi, Pathen thu a imu chu. Ajeh chu ama hin, masanga thilsoh Pathen natoh ho hi, aumchan ho hi, ahin tho ding, alim ahin tho ding nalai e. Alim ahin tho dingin, nasatah a, lhep lhahna ding hi na ahin toh ding ahi. Hijeh a chu, sopite ho, avel a kasei nom katepna nom chu. Vantil gilou ho chu thilha kiti ahi. Thilha ho hi akicheng ngai pouvin, they are not marrying, they are not given into marriage. Hijeh a chu, chutia Bible in asei ahile, GMFDI muna thuphonna a, thilha ho ahung kiphong e ati hon. Cha kanei tin le, 5000 lang khatvei nei in kanei ti ho hi koi ho hiam. Thilha mijou ho ahiuve. Hichu hi tahsan ding ahipoi, kati hi. Hijeh a chu tahsan chate hon Pathen thu a ikibulphu uva. Aban teng le achaina dinga vantil chungchang thu, thilha chungchang thu kasei nom ahi. Comment ho jong donbutna inei hijeh chun, comment khatna chun, kaose chungchang thu ho jong ahin sei. Hin sei vang veng tin neokhat. Kaose iti tenga hile, mi chunga natong, mi sunga lut thei chu lhagao boh vop kiti hin. Hichu hi thilha lhagao ahiuve, amaho jong hi. Amaho hi mi sunga lutna, bolmo kidang dang abol uva, midang atom banga khu uma, mi khat na lutna, mi khat langa, langkhat na hung lutna, langkhat na hung lutna na atoh hi. Satan kichepna, Satan natoh chu chu hi. Lheplhahna, mi suhgentheina, mi hesohsah ding, ahithei le tha ding hi nalai. Hichan gei chu ahin, tunia hi Pathen thu a kitulut natin, a strategy kan seipeh ding ahiuve. Hitabang lheplhahna ho, Satan thilbol natohna ho, hichu hi kichai hen itiu le, there is only one. Bible a kisei, Pathen thu hi tahsan un lang, Jesu Christa tahsan un lang, chonset ngaidamna thum un lang, nat lampi na lamlhah u khel uvin. Christa a kipedoh uvin. Chonsetna jouse phong un. Christa a baptize chang lou lai ho baptize chang un lang. Christa a kipedoh thengsel un lang. Pathen thu in ipi asei em? Tunia hi vantil gilou ho, thilha ho chu 5000 lang kapeng uve tile Bible chun vantil ho hi alumkhom ngai pouve, cha apeng ngai pouve tile. Bible chu natahsan a le, you are free. Satan thangkol a kona na on thol ahitai. Hichu Pathen thu natahsan a le, Satan pa in nadalhah ding ahi. Amavang Satan pan tunia athusei ho, athuphon ho, vantil gilou ho, thilha ho hung kiphon jing kena chu, natahsan chana chu, Pathen thu a kona naman ding, Satan a nahi ding, cheh cheh ding ahi. Tua jong hi i gamsung uva thil um ho hi veleu chun, Hicheho hi itahsan chan uva hi deeper miracles abol ding ahi. Kidang dang ahin bol nalai ding ahi. Bible chun mithi ho ahin tho theina lim tho atah hilou na, mithi tahtah atho hilouvin. Alim ahin tho ding nalai chu. Hichan gei chu hi Satan pa kichepthuhna thei chu. Hijongle Pathen aumin, Pathen in limit akoipeh ahi. Satan pa kichepna jong hi. Hichu Pathen thu tunia natahsan a, hiche lang ho chu itobang in akilom le akidang soh jongle, chuchu nakoilhah a Pathen thu in little plain, hetbei lam tah na, thuchang kijih ho, beicha khen ho hi, ima hilouvin um jongle, tahsan le chun Pathen thu hi, Pathen thu hi, hattah ahi. Hiche natahsan a le, hiche hoa kona chun na-on thol ding ahi. Tunia jong khat le ni jong aseiyin, igamsung uva hi, hiche ho thil ho asochan a hi, mi tom, thilha lut, khangdong ho sunga Satan kichepna ho hi tam cheh cheh ding ahi. Ajeh chu, eihon, we seek the counsel of the devil. Thilha thumopna a ikipehlut tah jeh uva chu, ama in bolmo kidang akilom lom tamtah, nuijat jat tah jong thil tamtah asoh tan, hicheho hi pohnat aumin, amaho chu tahsan ding aham? Katahsan ding ahipoi. Thilha chu, akiphong chu, thilha thusei chu, chu ipiti nampi houbung mi in natahsan thei u ham? Chuchu chu me kadat ma chu. Thilha natahsan ding u ham? Pathen thu natahsan ding u ham? Na, kasei nom chu thilha ahi. Na, Pathen lhagao jong ahipoi, thilha ahi. Thilha ti teng le vantil gilou ho ahi. Amaho chun, they are accuser, they are liars. Jousei, mi hehse, na, mi chonset sim, mi mitmona melchih jing kei ahiuvin. Amavang, Pakai Pathen, Christa vang chu chonsetna ngaidam Pathen, mi hepi ngailutna dimset Pathen ahi. Ama chu ihou ding u ham? Athu a imu u Pathen thu a ngailut hepi lungsetna. Hichu joh joh chu ikilhen uva tahsan ding u ham? Chong chu kilhen utin, kivet utin. Adih tah chu Satan character pa hi het masat ngai na. Pathen in Satan hi asem ahipon ahi. Satan kiti chu, ajoupa, lhemlhapa, ipi ham, tina ahin, slander ahin. Hijeh chun Pathen in Satan ho hi koi ho ham iti ahile vantil mama ahiuvin na. Vantil mama ahiuvin. Vana vantil ho chu hop thum a hop khat hung khel ho chu ahiuvin. Hiche leiset a hi amaho hin, hiche, aphalou hung hi phat uva chu Satan iti ahiuvin. Leiset a Satan ho hi van origin mama ahi, het diu chu. Ahivanga amaho hi, ipi ham, outcast, akipeidoh hung hitauvin ahi. Hiche a chu, vana character, a character ahinau, Pathen in asemnau chu kibang jing jing ahi nahi. Kaga seinomna chu, angel ho hi, vantil ho hi, Bible chu achang chu hilai ta, angels, vantil ho hi akicheng pouve. Vantil ho hi, adih tah chu sex neilou ahiuvin. Numei jong hilou, pasal jong hilou ahiuvin ahi. Hia chu sexless ahiuvin. Sexless. Anu jong hilou, apa jong hilou, numei jong hilou, pasal jong hilou. Pathen in progenitor, hichu achipung dinga asem ahipon, Pathen in reproduce bol dinga hi vantil hi design abol lou ahi. Amaho mechanism umlou ahi. Amasapen a ihet diu khat chu ipi ham itile Bible in Satan hi joupa ahi tin na. Father of lies. Mi joupa, jou ho jouse kondohna pa ahi tin. Hia chu Satan hin thil abol ding tengle hin number one a chu mi alhep teitei. Satan chu nam imasang uva hunga eiho gel tabanga chu akitoh, alutoh, bah tabanga ipi ham lhan nei ding hung leng lele dinga ingaito hin. Abang tile Satan chu ipi ham iti tengle Bible in ivet tengle, Ezekiel 27, Isaiah 14 ho kha vet tengle, itobang ham iti tengle, amel hoi ahi ti chu Bible in. Satan pa chu mi melhoi tah a kijem nung chu sana kijem ahi ti. Eiho mu dan a, ngaito dan a vang chu, thim leng lung jing, tijat um a um, agu ngen ngen tabang a imu. Hiche tabang nga hi Satan hi kilep ahin na. Aban tile, tulai Christian tamtah lungthim sunga chu Satan chu itabang a um am ti nga le, Satan hi leiset bou a um lou. Meidil sunga um a ikoi u chu. Satan hi meidil sunga um mong mong na mang sopite ho. Meidil chu Satan le avantil ho dinga kisem hi ja, ahivanga tuni chan a hi leiset a Satan hi active chu. Meidil a Satan um lou hi. Ti hi het diu ahin. Kei amai jao lai chun, oja pu in, meidil Satan, Satan chu meidil a vaihom dan a seidoh jin. Ichonsetna tam a le Satan ijep tam ding te dan a seidoh jin na. Hitai sai lou ahin. Ahi, aban le, eihon ipi bol a Satan in cha le nao nei inte tia itahsan u ham ti nga le, eiho itahsan nau khat chu ipi ham ti le, Satan chu hoi ham le ham. Si nao e la ham, si la um ding na, ahilou le. Kopru dunga um ding, ahilou le. Ipi ham, hoilai le ham, mongphung dunga um ding, itahsan na nei u ahin. Aban tile eiho gel dan a Satan jong hi lungthim uva igel dan uva Satan hi family tabang a thilha ho, anoi dunga hi ipi ham kicheng uva na. Naosen ka ja ji e, akap lut lut ni, jan le, kom dunga chun si la jun tha hi vo, duda kiti ho. Satan hi eiho tabang a leiset a hi family dan a um dan a ingaito jeh uva chu, Satan kipah ahin. Satan hi alha um dan a ingaito Satan kipah ahin. Akim dan a ngaito Satan kipah ahin. Ahivang Satan chu sopite ho. Hoi ham ham ti nga le. Mihem te lah a hi um a, thil phalou tamtah toh hin avantil te toh hin. Amaho chu, ji le cha kicheng uva, nupa pa hinkho man uva hitia chu, kikoi uva hitia chu cha le nao nei uva kisaboi lou ahin. Amaho kisaboi na chu ipi ham ti le mi ijat kalhem doh dem, mi ijat kasumang dem, ti bou a hi kisaboi u ahin. Hiche hi kilhepna sangtah ahin. Sei bang chun ken kasei khat chu ipi ham ti nga le, GMFDI ken vang. Kadeina tamtah um ahin. Kadeilouna tua kasei ho hi ahin na. Ahahsa genthei kithopina ho ahilou le. Taona man ho, kadei mo poi kadei ahi jong le tua ahil lou pau. Bible toh kitoh lou pa bou hi ken. Pha kasah lou, hoi kasah lou. Bible toh kitoh poi kati bou ahin. Ahia chu Bible toh hoitah a vet teng le vang, GMFDI ten Satan asei dan pa toh, Satan ahina pa tahtah hi kibang lou, kitoh lou ahi ti chu kaga share nom.